रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggín? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyá bái masam, miyá onorár bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 11 tarík March 2025, aijjar hóbor óilde Sri Lanka mazé asé de Rohingya ókkole demonstration goijjé de inor babote ar Mog bagiye Rohingya koumore sai siti hótom gorédde inor dá UN Secretary General dá Muhammad Yunus kemor mazé sófor zaibou de hínot, ar Ekka mazé asé de Rohingya hínor yó Mogor torfóttun zulum goríbolla kucíc gorédde inor dá, Butidong ottu Rohingya ókkol sáf gorí Bangladecót fargoraibolla kucíc gorédde inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátor mazé ziín niki ódode Bormar military dá Mogor zulumore bordac gorí nofari beca beci Rohingya ókkol endilla oinno decór mazé zaibolla kucíc gorédde héçe buth ókkol hóraf óiyore Sri Lankar mazé kessú Rohingya ókkol endilla óiye goi de héçe ziín Rohingya ókkol asé hítara hána fina nofaiyore héndilla thándar sáte honó hóbor nofaiyore duniyattún hótom ói zargói de híanolla buliyore, ziyán niki Kolombor mazé, Sri Lankar rajdán Kolombor mazé ziyán UNHCR or ofis asé, yíanor muúntu cántir sáte uggúa demonstration honíkkollói ulda noóiyore Rohingya koum ókkol uwacca táiyore duniyattún hótom ói zargói de híanottún gór sára bari sára ói zargói de, lekáfora sára dabai ocúd gorí nofari mori zargói de, íinottún ehón toóitta ziín niki muckilati ókkol loiyore samna gorédde híinore hál goríbolla buliyore hás gorí hókumotore dá UNHCR ore uggúa demonstration goríyore dorhás goijjé de yíanore yó zanai. Ar ziín niki Sri Lankar mazé asé de Rohingya hítara ehón honó lekáfora nái, ar lorasora nái, UNHCR ottu hátkana modot gorédde híin loiyore solile yó tarattún endilla beca beci muckilati hálot loiyore ehón samna gorá foredde yíanolla UN or ofisor muúntu Rohingyar mamela háre mikkattún hól goríyore Arkanor zominor mazé wafes zai fare fán ekká dá dorhás duniyar muúntu gorédde yíanore yó dahás. Ar ziín basiyore Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, ítarar uore endilla ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun sai sitiyore zulum ókkol gorér, ziín Rohingya ókkol hái dai loi nofarer, endilla Mog bagire thiañ óile thiañ di, endilla zal maitto zade híinore yó ek partire dile ar partiye nofadde ói gile ítara zaiyore open fire goríyore mari feledde yíanore yó dahás zar endilla Marcor 7 tarikká ziín niki Rohingya ókkol asé, hítara hás goríyore ziín Mog bagi ókkol asé, ítarare thiañ diyore hálom mari mas saito giyé de héçe ziyán niki Naicafuru ziyán niki asé, híanor dá ziyán niki Nasa Cudda Ludaingor ziyán Nafdoriyar mukór mazé hál asé, yíanor mazé zaiyore mas saito giyé de héçe. Ziín Mog bagi ókkol asé, hítara ar dhákottún aiyore git di tarar uore open fire goijjé, fire goronor zoriya guli háiyore ekzon hé duror mazé mori giyé goi, ar sózon foijjonto Rohingya híantu honó dhilla nizor jan basaiyore dáiye goi, ar hítararó honó hóbor nái, tara mori giyé né naki basi asé, yíanor honó forisoi nái buli hoiyore yó endilla Rohingya ókkole hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara ziín hálor mukór bangha ókkol asé, iínottún tara mas saito nilibar cómot tarattún endilla ejazot loiyore masottún endilla bak de baade tarattún dine hodún thiañ diya foré, endilla Mog bagire thiañ diyore mas saito zade hítara ar mikkáttu ar hodúne petrol gorédde hítara dekíyore endilla hámla ókkol goríyore mariyó feledde yíanore yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki becadi asé, iín Rohingyar kemottún Bangladecottún zaiyore endilla mas sar hoódde yíanore yó zana giyé. Ódode aró uggúa Rohingya zibar nam niki Amir Husen, bafor nam Zohir Ahmod, 35 bosór, ziba niki Sorhoddo bilor Fosim farar uggúa Rohingya, ziba niki kemottún ódode doriyar mazé mas saito giyé Bormar héçake ziín Nafdoriyar mazé Endilla 2 macor age foijjonto ói giyé goi, 2 mac foijjonto ói giyé goi, íba Masaiti giyé de aij foijjonto íba góror mare wapes no aiyé. Ar íbar zodi honó hoda báiyainde farar maincé zodi lof faiyé de óite gile, hóbor fadde óite gile, íbar bafor héçe az goríyore kontak gorí endilla malumat dibolla buliyore yó dorhás goijjé. Kiyólla hoilé híba naki ziyata asé, naki mori giyé goi, naki Mog bagiye lof fai mari félaiye, yíanolla buliyore íbar femilir torfottún beca beci sinta gorér. Ar híbar femilir nombor óilde 01936869490 de, yíanor yó dahá giyé. Ar kontak nombor íba loiyore onora az gorí híbar femilire osódi zano de óite gile zanai diba buli acá gorí. Baade ziín niki Ruáingga ókkol ehón kemor mare así, ítarare duniyattún háiddor homai félaiyé. Ar endilla Ruáingga ókkol aijja 7 bosór ói giyé goi, wapes ó zaibar honó hoda rasta nái. Arkanor bútore yó hálot beca beci hóraf ór, din bodin asé de Ruáingga hínor uore Mog bagiye hódor baáre zulum gorér. Aró Ruáingga ókkol endilla moka faile Bangladecor héçake aiyé de hísafe endilla wapes zaibar honó hoda rasta nái de yíanolla ar háite loi kiyó muckil ói zargói. Endilla hálotor mare Ruáingga koumor hálotor saibolla solidarity hísafe ziba niki UN or Secretary General Antonio Guterres hoóde híba Bangladecor mare 13 tarík March 2025 or din aibó, bicibbar aibó, aiyédde, bicibbar ailé baade ziín niki Bangladecor usol tokkar zimmadar ókkol asé, ítara loiyóre dola óibo, dola ónor baade ziba niki Bangladecor interim government or Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus odda, ziba UN Secretary General asé, ibar fúañti Bangladecor kemor mare cúkkubare zaiyóre, yáni 14 tarikka zaiyóre sófor goríbo Ruáingga koumor fúañti ódde de tará dunúzon ar high official ókkol iftari ókkol goríbo buli hoiyóre yó endilla hoiyé de zana giyé. Ar ziba niki UN Secretary General Antonio Guterres asé, íba Ruáingga koumor fúañti iftari goríbo, ziín niki host community de Ruáingga koumor ziín niki member ókkol asé, ítarar fúañti iftari gorónor moksod óilde Ruáingga koumore de host community r ziín niki rahám asé, inor no fara de yíanore az goríyore daháibo de buli hoiyóre hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar UN Secretary General ziba niki asé, íba 13 tarikka Dhakar mare lami az goríyore ziín niki settlement ókkol Ruáinggar asé, inor mare zaiyóre hálot ókkol malumat goríbo buli hoi UN Secretary General torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Stephen Dujarric hoóde íbar torfóttun media ókkolor muúntu elan goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar ziba niki Doctor Muhammad Yunus asé, íbar loiyóre e Ruáinggar maamalar babote ziín niki civil society organization ókkolor torfóttun ham gorér, ítarar loiyó dola óibo. Ar ziba niki international conference óibo, high level or mare óibo, íbar babote yó mocuwara goríbo. Ar héçe bútore Ruáingga koum loiyó endilla high level meeting inor babote mocuwara ókkol goríbo, Ruáingga koumore hás goríyore zoruroti cis ar Ruáingga koumottún lagibó de ki cis, inor babote hoibó buli endilla elan goijjé. Ehá, Ruáingga koum óiyo noilé tó hítarar loi dola óibo, UN or mare high usol tokkar zimmadar óilde Secretary General. Ehá, Bangladecor high level or zimmadar óilde Doctor Muhammad Yunus, ziín niki duiyán zagar dhaidhoóñr aiyér de hítara Ruáingga koumor uore ódde hálot, Ruáingga koumor moksod, Ruáingga koumor crisis yíanore endilla solve goríbar rasta ókkol tuaibólla aiyér de hísafe Ruáingga koumottún hás gorí special thánda demak loiyóre sóiyi rastare demand goronnán beca beci zoruri. Ettoki yáto Ruáingga koumottún demand gora foribó de international community ziín asé, duniya ziyán asé, duniyaye Ruáingga koumore wapes nizor góror mare izzotor sáte, hefazotor sáte foóñsai dibo buli hoiyóre kucíc goillé yó aij foijjonto foóñsai di no farer. Añárattún refugee zindigi yíanore añára no sai, kiyólla hoilé refugee zindigi yían ar zonor muútaci zindigi, ar zone dile hái fari, noóile hái no fari. Yíanolla añárar zominot, añárar górot, añárar decor mare izzotor sáte, hefazotor sáte zaibolla añára sai. Fúañti fúañti añára ehón Arkanor mazé zaiyóre ziyata táibar héndilla acá nái. Kiyólla hoilé Mog bagi zibá asé, ibáye héndilla Bormar military zendilla zulum ókkol goijjíl, héttun aró dhabol goríyore torika ókkol estemal gorí Ruáingga koumor uore zulum gorédde yíanolla, yáto international community r torfóttun peacekeeping force ziín niki asé, R2P, ibá diyóre Ruáingga koumore toitta Arkanor mazé sára diya foribó, yáto duniyaiye nofaredde óite gile Ruáingga koumore héndilla mozbut gorí training diyóre nizor zomin, nizor hók, nizor nationality, iínore hefazot goríbolla héndilla duniyattún rasta gorí diya zouk, eén hoiyóre héndilla demand goríba buli acá gorír. Foila sátot mari diba niki Daktor Muhammod Yunus asé, ibáre hás gorí dorhás goríba de añára tuáñrar decót mari héndilla fúza boniyóre táikki, añárattún ar fúza bointo mone nohór, añárar zominor mazé añára zaibolla hás goríyore tuñí yáto honó eddíkkattú óile modot goríyore zo, eén hoiyóre dorhás goríba buli acá gorír. Kiyólla hoilé, ziín niki Mog bagi ehón zulum ottasari ókkol gorér, Ruáingga koumor identity dá hótom gorí félaibolla tarár torfóttun kucíc gorér. Ar ehón elan goijjé de Ruáingga koumore Ruáingga nam estemal nogoríbolla, hás gorí especially Arkanor bútore tará kobza goijjé de zomin hínor mazé order diyé de hínor babote yó héndilla onora hoibá buli acá gorír. Ar ziín niki UN Secretary General or torfóttun tuáñrar mamela añára hál goittó sair héen hoódde héndilla goríyore hoibó. Ei hísafe añárar mamela hál gorór hoódde aijja eto bosór ói zargói de honókka dá torki ói aidde nái. Din bodin añára zulum hái aidde, din bodin añára uácca tákidde, din bodin mara háidde, añárar maa boin ókkol doriyar mure mori zargói, dec bidecót zaiyóre héndilla eddó kessú mori zargói, kessú ziyólot, kessú héndilla foicá gorí hamai nofarí héndilla zindigi gorér. Yíanolla buliyóre añárar zominot añárar cánti, añárar kamiyabi zedún asé beggín añárar zominot mari, yíanolla añárare wafes loi zaibolla duniyar torfóttun héndilla zeddúr kucíc gorá foré eddúr goríyore zo, zendilla kanun asé kanun híba estemal goró, hás goríyore zendilla niki UN Secretary General e Folostinor babote nizor biture estemal goríyore Security Council or boitók dhaikké, héndilla Ruáinggar mamelar babote yó nizor biture estemal goríyore boitók uggúa dhakiyóre héndilla mamela yíanore hámaka hál goríbolla pressure diba buli añárar torfóttun acá gorír, eén hoiyóre héndilla dorhás goríba. Ar zibá niki tuáñra yar age Ruáingga koumor torfóttun demand goijjó 13wán, híinore yó odode mozbutor sáte rakíba. Ar onora cántir sáte uggúa demonstration hás goríyore, banner ókkol dóriyore, beggúnor muúntu zahér goríba buli acá gorír. Ar onora zodi ye honó sóiyi rastar uzu nizor zominolla zodi mehénnot nogoródde óite gile, onorare odode bátor dola dahái daháiyore forai félaibo duniyaiye. Kiyólla hoilé duniyar mari aró mamela bicí asé, yíanolla Ruáingga koumore zodi héndilla hók loibolla zodi mouka dedde óite gile, Ruáingga koume odode Arkanor zominot zaiyóre nize bazi zai faribó, honó Mog bagi, honó military ttu repatriation gorá noforibó, zendilla niki Siriyar mari honó repatriation gorá noforé, zettót mane átiyar dóijje de hítarar torfóttun decóre kobza gorí félaiye, beggúnore héndilla uzu uzu aizogói nizor zominot, nizor górot eén hoiyóre loi aiccé, honó repatriation, honó dec loi agreement, honó kessú gorá noforé. Tarár zominot, tarár górot, tarár farat zaiyóre nizor gór nize baindí saf sutura goríyore táker gorí, yíanore onora beggúne zan. E hazi niki Arkanor bútore asé, Ruáingga híinore hás gorí Mog bagiye dhoilla bodhoilla policy banaiyóre hótom gorér. Ar ehón basi asé de aikkaf ze niki asé, yíanor mari kessú Ruáingga basi asé, ziíne niki e hátkana lori soriyóre faredde, ítarare yó sáf goríbolla Mog bagir torfóttun dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagadde. Híinor mari foila sátot military council or mari tará fúñzi fúñzi zaiyóre training der goi gor. Baade ziín Mog bagir loi taalukat asé né nái héndilla malumat ókkol, secret information ókkol zanibolla buliyóre Ruáingga ókkolore héndilla tholoiya goríbolla entezam ókkol goijjé. Ar de niki Ruáingga ókkol endilla fara fara 10 zon, 15 zon héndilla gorí goríyore di raikké, zinore military council or torfóttun dhoilla bodhoilla torika loiyore thiañ foicá modot gorér eén hoi, zin Mogor hóbor ókkol asé, iín ammare lekédde yíanor yó zana giyé. Ar zin niki Mog bagi ókkol asé, ítara loiyore Ruáingga loi taalukat asé né nái, baade Mog bagire modot gorér né nogorér, Mog bagi ókkol hontú goli ba rasta ókkol gorér, inor babote endilla information ókkol giya goríbolla Ruáinggar maiyafuain baade beçain inore military council e estemal gorér buli hoiyore, zin niki Mogor hóbor ókkol asé, iín ammare lekér. Ehá zin niki Mog bagi ókkol asé, hítara endilla lekonor mani óilde, Mongdu Butidong ammare zendilla Ruáingga ókkolore kotole am goijjé, aijjó foijjonto gorat asé, héndilla aikka hoto Ruáingga koum basi asé de inore Mog bagiye military council dabaiyore ítarare goríbolla toiyari ókkol gorédde eén hoiyore, endilla aikka bottún beca beci Ruáingga ókkole endilla sinta gorédde yíanor yó dahá za. Ehá zin Butidong town asé yíanore saf gorí Ruáingga sára zomin banaibólla buliyore Mog bagir kucíc ókkol asé. Din ammare 40 zon, 50 zon, 100 zon endilla gorí gorí tara thiba gañri loiyore Mongdur híkka liyaiyér. Ar military sára zomin óigiyé de hísabe taráttu mone hoóde hé torika loiyore endilla kessúre murattu aner, kessúre endilla uzu rastattu aner, ar kessúre endilla murung ókkolor áta murattun aniyore endilla Mongdur héçake zoma gore, zin Ruáinggattu yó dalal asé de ítarar loi miliyore. Endilla ódode 285 zon foijjonto Ruáingga, yíantu goto foóru ainné Mongdur mare aniyore, zin niki endilla Ruáingga ókkolore lakken gore de, Ruáinggar torfóttun dalal ókkol asé, ítarare nodiyore, ar hodunore zettót mare diyé, hítara dóri arekbar zin Mog bagir dhoóñr usol tokka zimmadar ókkol asé, ór baáçor mare ítarar héçe hóbor zanaiyé, zananor zoriya endilla tarar zin niki Mongdur mare manúic ókkol orikkattú aniyore dola gorér, inor babote óttu uggúa Mog bagir zin nisor faáçor ókkol Mongdur usol tokka zimmadar ókkol, Butidongor zimmadar ókkol asé de ítarar héçe uggúa saik goríbolla buliyore laimme hoódde yíanor yó zana giyé. In lamonor mani óilde bos bana daháibolla eén hoiyore yó hoódde dahá zar. Baade fúañti fúañti zin niki endilla goto hailla yó 300 foijjonto Ruáinggare ekzonottún 5 lak thiañ dóre loiyore zin Ngainchom buli hoiyore Mongdur townor fara asé, Mongdur uttore, yíanor mare ainné, aniyore arekbar ekzonottún 3 lak thiañ dóre loiyore zin niki gañitta ókkol asé, ítarare diyore Bangladecor héçake far goráibolla buliyore kucíc ókkol gorédde yíanor yó zana giyé. Ar zin niki Mog bagi ókkol asé, ítara Bangladecor héçake farai faruk no faruk, Butidongottu eçe ainle 5 lak, baade yíantu 3 lak loi, baade uçikka far gorar, yíantu farai no farer de ói gile, uáñtu lal diyar híyan mare, wabid duna di híyan mare, zin Mog bagi ókkol asé, hítara yó dóriyore, hítarattú hodún gunári lor, cúndor cúndor maiyafuain faile, tarare héndilla zulum ókkol gorédde yíanor yó dahá za. Yíanolla buliyore Ruáingga koumottún gorá foribó de ki, gorídde ki, yíanor babote az gorí báfonnan beca beci zoruri ói giyé de, ar ehón beci thík thok goríyore matedde endilla thaim, yíanor mare onora nizor hókolla buliyore mehénnot goríba buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyore beca beci cúkuriya. Lagatar bondú saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.